demonstrate through this campaign for last 15 days will continue to be there on sustained basis through our lovely children who are all present here. They will carry this message throughout the year till we meet again next year. Campaign is Save Oil and Conservation, Go Green. If you look at economic outlook of India, it folds in size to over $30 trillion economy by 2047. Viksit Bharat. Per capita income to rise from $2,700 to $20,000 by 2047. Potential annual GDP growth rate of 6.6 to 7% consistency for years to come in our country. Such a fast-growing economy needs energy, and India now stands third in the world in energy consumption, with demand reaching record levels driven by rapid urbanization, manufacturing and industrial growth. IEA, which is the World Economic Survey study report, which shows that Outlook 2025 projects India's energy demand will grow by roughly 3% till 2035, making India number one with respect to energy demand growth rate annually. India's energy demand to grow to 1,700 million tons of oil equivalent by 2050, which is currently an 824 million tons of oil equivalent in 2022. India's global energy demand to be doubled by 13% by 2050, which is currently at 7% in 2022. So prosperity and higher living standards are driving energy demand in India. But amid all the positive development and optimism, one notable concern remains, which is heavy dependency of crude oil. Import to meet the energy requirement of India. India imports over 85% of crude oil, with dependency reaching around 89%, 2 million tons in the financial year ending March 2025. The earnest efforts for petroleum conservation can help us to reduce the huge import burden. Every drop of oil saved will contribute to saving of forests like Saksham plays a vital role in the current scenario. I wish Saksham 2026 campaign will play a critical role in shaping the perception of public towards energy conservation and create awareness among masses on the importance of efficiency use of energy. Respected our guest of honor, Sangeeta Gosai madam, our SLC and CGM state head, Sri Kamal Singh, Sri Mainak Mukherjee, state head IOCL, and Sri Vikas Kamal from GAIL, and all the distinguished guests, dignitaries, and colleagues from oil companies, and a meaningful name. It reflects our capability and responsibility to conserve energy, protect our environment, and secure the future for our generations to come. This initiative is not just saving fuel, it is about creating awareness, building responsible habits, and inspiring a collective movement towards sustainability. Today, energy is the backbone of economic growth and national development. Every sector, industry, agriculture, transport, and households depends on energy. At the same time, we must recognize that natural resources are very limited. The choices we make today will determine the quality of life for our future generations. India, as one of the fastest growing economies in the world,
has a significant responsibility. While our energy demand is growing rapidly, we must ensure that our growth is sustainable, efficient, and environmentally responsible. Energy conservation is the simplest, most effective, and most economical way to bridge the gap between demand and supply. I am very happy to see that the active participation of students and young minds when every individual adopts conservation as a way of life. When millions of citizens can take small steps, the impact becomes transformational. Forward the spirit of Saksham in our daily lives. Let us pledge to be responsible citizens of this country and conscious consumers of the energy. With action, we can build a greener, cleaner, and more sustainable future of our nation. We do not inherit the young from our ancestors, but we borrow it from our children. This responsibility. Let us conserve energy. Let us protect our environment. Let us build a sustainable and secure future for our generations to come. Let the spirit of Saksham govern our actions every single day. Thank you. And gas. All these things, they run our life now. Author को Say oil go green. very good. ता माने बुझुछ बढ़िया कि ना गच्छ टिके लगौछ तो घरे देखो हम मन को भी आज गच्छ दिया हेची तम मन को भितरे डिबेट कंपटीशन करा हेची कोन पई खाली घोषी दे कहबा को नहीं तमे सेटा अनुभव करले प्रकृत जीवन रे तमे सेटा कार्यकारी करी निजे करी अन्य को सिखै पारिबो ठीक ना नहीं एबे आउ थरे बढ़िया कि ना ठिया हे कि पिला माने खाली हिंदी रे कहि दियो सेटा मते बहुत भल लागुची स्लोगन रे जोर से को एते जण पिला कहउछो चलो को सेफ फ्यूल हिंदी रे तेल बचाओ हरित गैस बचाओ हरित ऊर्जा अपनाओ हरित ऊर्जा अपनाओ बुझी लगा भाभी बनी जे he is not doing why should I do किंतु मु कले तार इच्छा हो मु करिबी बोली the real meaning of that and which you can execute in your life and make others do like that ଆଉ ଏତେ ଯୋଉ ଆମର ଏତିକି ଜାଣିଥିବା ଯେମିତି ପାଣି ଆମର ଜୀବନ ସେମିତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଧୁନିକ ଯୁଗରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେତେ ଗ୍ୟାଜେଟ୍ସ ଆମେ ୟୁଜ୍ କରୁଛେ ଘରୁ ଆସିବାକୁ ସମସ୍ତେ ପ୍ରାୟ ଗାଡ଼ିରେ ଆସିଛନ୍ତି ପେଟ୍ରୋଲ ଗ୍ୟାସ୍ ଏସବୁ ନ ଖାଇବା ଗ୍ୟାସ୍ ନହେଲେ ହବନି ତେଣୁ ଆମମାନଙ୍କର ଦାୟିତ୍ୱ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଆୱାର ରେସ୍ପନ୍ସିବିଲିଟି ନଟ୍ ଦ କମ୍ପାନିଜ୍ ରେସ୍ପନ୍ସିବିଲିଟି ତେଣୁ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲି ଏ ଦିଗରେ କାମ କରିବା ଯାହାକୁ ବି ତମେ ଭଲ ପାଅ ସେଇ ଠାକୁର ହୁଅନ୍ତୁ ତାଙ୍କୁ ଆମେ ପ୍ରଦୀପ ଦେଇ ଆମେ ଆମର କାର୍ଯ୍ୟଟା ସଫଳ ହେବା ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛେ ତା ଭିତରେ ରହିଛି ହମ୍ବଲନେସ୍ ତା ଭିତରେ ରହିଛି ନମ୍ରତା ତେଣୁ ସେଇ ଜିନିଷଟି ନ ରହିଲେ ଆଉ କେବେ ବି କୌଣସି କାମରେ ତମେ ସଫଳ ବିଛଣାରୁ ଜୁହାର କରୁଛି ତୁମକୁ ହେ ମହାବାବୁ ତୁମ କରୁଣାରୁ ଆଜି ଦିନଟି ମୋ ଭଲରେ ଯାଉ ଭଲରେ ଯାଉ ତୁମେ ମହାପ୍ରଭୁ ସର୍ବମଙ୍ଗଳ ତୁମ କୃପା ମୋର ସକାଳ ଅଧୁଆ ମୁହଁରୁ କହିଲି ନଜର ତୁମ ଛବି ଦେଖୁଥାଉ ତୁମ କରୁଣାରୁ ଆଜି ଦିନଟି ମୋ ଭଲରେ ଯାଉ ଭଲରେ ଯାଉ ଭଲରେ ଯାଉ निष्ठा से प्रतिज्ञा करते हैं हम सब निष्ठा से प्रतिज्ञा करते हैं कि अपने सभी कार्यों में कि
पेट्रोलियम उत्पादों के संरक्षण हेतु प्रयासरत रहेंगे ताकि देश की प्रगति के लिए आवश्यक इन सीमित संसाधनों की आपूर्ति अधिक समय तक संभव हो। आदर्श नागरिक होने के नाते हम पेट्रोलियम पदार्थों के वैध उपयोग को रोकने के लिए जागरूक करेंगे ताकि आने वाली पीढ़ियों के लिए एक बेहतर वातावरण सुनिश्चित कर एक नए व स्वस्थ भारत का निर्माण कर सके। Now I repeat the pledge in English. To VJN Food. Nishan Pradhan. And the kids, I request thank you so much. Now we quickly move to बढ़िया बढ़िया चित्र बनेइछन्ती सेटिफाई से माने उत्तीर्ण होइछन्ती तृतीय प्रथम द्वितीय पुरस्कार पाइछन्ती तांको एनकरेज करंतु keep up the good work ready to make what वर्तमान मो I request all the winners to come together for a group picture, please. May I just say that? So we have got the future of our nation who are really concerned for our environment, for our nature. They have very nicely expressed their love and concern through their painting. So congratulations. Many congratulations and thank you for showing your interest and concern for our motherland. Future of the nation, and at the same time I would like to for oil industries of Odisha, as well as CGM and State Trade of India Corporation Limited 1 फरवरी से लेकर के 15 फरवरी तक ऑयल इंडस्ट्रीज के द्वारा उड़ीसा में सक्षम कैंपेन चलाया गया। सक्षम का संरक्षण महोत्सव, जिसमें कि हम आम जनता को संदेश देते हैं
कि ऑयल और गैस को हमको कंजर्व करना है और ज़्यादा से ज़्यादा नई हरित ऊर्जा की ओर हमको विचार करना है और उनको अपने जीवन में लेकर के आना है। जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले 2022 से आगे जिस तरह से एनर्जी के क्षेत्र में चेंजेस आ रहे हैं और हमारा देश बहुत तेज़ी से विकास की ओर अग्रसर हो रहा है। हमारा GDP ग्रोथ 6 से 7% पर ईयर का चल रहा है और ऐसा माना जाता है और ऐसा इस पर आंकड़ों के द्वारा प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि 2050 तक हमारी ऊर्जा की रिक्वायर आज जो हमारी ऊर्जा का कंजम्पशन है उससे जस्ट डबल हो जाएगा। लेकिन इस तरह का जो विकास हमारे बीच में आ रहा है उसमें जो एनर्जी का रोल है वो बहुत महत्वपूर्ण है और एनर्जी का कंजम्पशन भी उसी तरह से बढ़ता चला जाएगा। जो इस एनर्जी की कंजम्पशन बढ़ रहा है बट सबसे बड़ी चिंता का विषय है कि उसमें फॉसिल फ्यूल का जो कंट्रीब्यूशन है वो सबसे ज़्यादा है। तो हमारा फॉसिल फ्यूल की ओर से डिपेंडेंस हमको कम करना होगा। क्यों ठीक होता है इसलिए हमारी सबकी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम ऑयल एंड गैस को जितना हो सके कंजर्व करें और फॉसिल फ्यूल के एमिशन से जो वातावरण में ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशंस हो रहा है आप सब लोग जानते हैं कि उससे टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है और क्लाइमेट में तरह तरह के अनएक्सपेक्टेड चेंजेस आ रहे हैं। उसको रोकने के लिए और हमारे फ्यूचर को अच्छा फ्यूचर हम आगे देने के लिए हमारे लिए ज़रूरी है कि हम फॉसिल फ्यूल्स के डिपेंडेंस को कम करें, ऑयल एंड गैस के को कंजर्व करें और नई नई ग्रीन एनर्जीज़ के स्रोतों को अपने एनर्जी कंजम्पशंस में लेकर के आएँ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟ ହିଁ ଦରକାର କରେ ପ୍ରତିବର୍ଷ ପେଟ୍ରୋଲିୟମ ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ତାଙ୍କର ସମସ୍ତଙ୍କ ସହଯୋଗରେ ଏଇଭଳି ଗୋଟେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କରିଥାନ୍ତି ଯେଉଁଟାକି ସମାଜ ପାଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଇଁ ବହୁତ ଦରକାର। କାରଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଗ୍ୟାସ୍ ହେଲା ତେଲ ହେଲା ଏବଂ ନ୍ୟାଚୁରାଲ ରିସୋର୍ସେସ୍ ଆଉ ପ୍ରକୃତିକୁ ତାକୁ ଆମେ ଯଦି ନ ବଞ୍ଚେଇବା ଆମେ ଆଗ ପିଢ଼ି ପାଇବା ଆମେ କିଛି ଆଶା ରଖିବାନି ଯେ ସେମାନେ ବଞ୍ଚିବେ ବୋଲି। ତେଣୁ ଏଇ ଯେଉଁ ଜିନିଷଟା ପିଲାମାନଙ୍କ ଭିତରେ 15 ଦିନ ଧରି ଗୋଟେ ଓରିଏଣ୍ଟେସନ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଭଳି ତାଙ୍କୁ ସ୍ଲୋଗାନ ଶିଖେଇ ସବୁ ସ୍କୁଲ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଏଇ ଯେଉଁ କରୁଛନ୍ତି ଏଭଳି ଜିନିଷ ଆହୁରି ଦରକାର ଆଉ ଏବଂ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ କରେଇବି। କାରଣ ପିଲା ଏତିକି ବେଳୁ ନିଜେ ଅନୁଭବ କରିବ ଯେ କ'ଣ ଅସୁବିଧାଟା ହେଉଛି ସେଇ ଅସୁବିଧାଟାକୁ ସେ ଆଗକୁ କେମିତି ଦୂରେଇବ। ସେ ନିଜେ 10ଟା ପିଲା ଭିତରେ 2ଟି ପିଲା ବି ତିଆରି ହେଲେ ବହୁତ ବଡ଼ କଥା। ତେଣୁ ଏଇ ଛୋଟ ପିଲାଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଏଇ ଯେଉଁ ଚେତନା ଆଣୁଛନ୍ତି ସେଇଟା ପାଇଁ ବହୁତ